Ntawm no yog tsheb dua cas thiab tsheb loj sib nphav na ib tsoom phooj ywg. Sawv daws los peb saib thiab kom ua txoj kev xyaum los yog ua txoj kev paub rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg cov tsav tsheb loj tsheb me, tsav lus cas. Taug txoj kev no sawv daws yuav tsum paub hais tias muaj tsheb loj tsheb me sib nphoo pes ntxuas na. Ntawm no yog lub tsheb dawb ntawd los Khas Phaj Niam los mus rau Noom Hej na. Ho lub lus cav pw ntawm no yog los pem Noom Hej los mus tsev. Lub tsheb dawb no yog nyob rau lub zos Kiab Paj Tus. Ho lub lus cav ntawd yog ib tug tub hluas nyob rau sab zos Pham Vais, khej Khas Phaj Niam. Lub tsheb dawb no tos nws ho los thaiv kev li no los twb yeej vim yog nws los ntsib lub tsheb sib cab lub tsheb lus phuam 24 log. Los ntsib rau ntawm txoj kev nkhaus no, nws thiaj li tau tsuj npej, ces ua rau lub tsheb fi rau tom sab qab ke, ces nws sib zog tsuj npej ces ua rau lub tsheb lub pob tw fiav huas lub taub hau ntej. Ces thaum lub taub hau tig los rau hauv plawv kev, ces lub tsheb thiaj li tav txoj kev kiag lawm. Ces lub tsheb lus cav thiaj li tab tom los mus ncaj rau lub taub hau tsheb daim paib ntawm no, thiaj li los mus khuam rau lub tsheb ntawm no daim paib ntawm lub taub hau no ces thiaj ua rau nws tau vau rau ntawm no, kuj tsis raug neeg na. Mas ib tsoom kwv tij sawv daws, sawv daws tsav tsheb loj tsheb me yuav tsum xyuam xim thiab, tsis tas li ntawd kev nkhaus lawm yuav tau maj mam txhob khiav ceev ceev. Lub tsheb dawb ntawm no tau noog nws, nws tau hais tias nws tuaj mus yuav qhiav no tab sis mas tuaj mus ntsib ib lub tsheb Hyundai thauj ib tsheb qhiav, ces nws txawm lem tsheb caum tsheb qhiav ntawd rov qab los mus rau Noom Hej, los mus taij seb lawv puas kam muag tsheb qhiav ntawd rau nws no, ces nws thiaj khiav ceev heev caum lub tsheb Hyundai lub tsheb thauj qhiav ntawd. Los txog rau ntawm no thiaj ua rau nws los mus ntsib tau lub tsheb 24 log ntawm no. Ces lub tsheb 24 log los kuj khiav ceev heev li, ho nws los kuj yeej khiav ceev kawg kiag, ces thiaj ua rau sib ntsib rau ntu kev nkhaus kiag ntawm no. Ces ua rau lub tsheb loj 24 log ntawd kuj yog yoj ua lwj ua liam rau sab qaum kev, tab sis lub tsheb loj ntawd nws kuj dhau nws mus lawm thiab. Ces thiaj li ua rau tus phooj ywg ntawm no nws muab nws lub tsheb no tsuj npej, ces noj lub log taub hau dub nciab rau hauv txoj kev, ces lub log pob tw thiaj li fiav los mus tav kev li no lawm. Qhov ntawm no twb yog muaj hmoo kawg nkaus tsis raug neeg na. Lub lus cav no los yeej yog khiav ceev kawg kiag li thiab. Lub lus cav no yog lawv kuv qab na, lawv kuv qab tab sis thaum nws yuav los mus nphav li no ces lub tsheb loj 24 log ntawd caum kiag tau kuv pem toj zog qhov kev nkhaus pem. Ces kuv txawm zam kev ces lub tsheb loj txawm dhau los lawm ces nws txawm khiav ceev caum lub tsheb loj qab ces los mus txog no ces los mus pom ob lub tsheb no ua li no ces nws thiaj npej tsis thas ces ua rau nws lub tsheb lus cav no thiaj li los mus khuam tus phooj ywg no lub tsheb daim khas xus tom ntej no. Ho cov tsheb ntawm no na tib pliag li 2 nas this xwb ces cov tsheb no nres coob npaum li no na ib tsoom phooj ywg. Cov tsheb no tuaj Noom Hej tuaj na, tsis paub hais lub loj lub me muaj txhij muaj txhua li. Mas peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws pom li no sawv daws yuav tau xyuam xim nawb. Nthe me tub me nyuam tsis hais leej twg yeej ntshaw ntshaw muaj tsheb. Thaum ho tau mus tsav tsheb lawm los yuav tau muaj kev ceev faj hais tias tsam sib ntsib ho sib nraus, tsis tas hais tias sib ntsib sib nraus, tseem tshuav qee qhov yus ho tsaug zog pov los yog tsheb ho lam puas pov los yog li cas ntawd, ces yus ho mus nrau ub nrau no, yus ho mus poob yus thiab, twb tsis tas yog qhov sib nraus xwb yom. Mas txaus ntshai tas zog na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tas li qhov no ces yog qhov kuv lawv qab los mus ntsia ntsoov thaum ob lub tsheb sib ntsib es lub tsheb 24 log ntawd lem yoj ua lwj ua liam sab qaum kev. Ho lub tsheb dawb no ces nws kuj yog yoj ua lwj ua liam yuav luag tsoo tus ncej thob nab ntawd sab pem, ces nws thiaj li siv zog tsuj npej. Yog hais tias nws lub tsheb tsis noj npej thiab nws ho tsis ua li no ces nws kuj tsoo rau sab pem lawm. Tam sim no ces lawv sib tham haum lawm na hais tias kom tus tswv tsheb loj no los mus hu plig rau tus tub hluas no thiab kho lub luas cav ntawd xwb no ces kuj txaus siab thiaj muab tsheb tshem li no lawm. Ces tam sim no ces lub tsheb kuj tau muab tshem tawm na. Tshem tawm yuav coj lub tsheb cav pais kho rau Noom Hej na. Ib tsoom phooj ywg, peb cov Hmoob yog peb ho tau sib nphav li ob tug kwv tij no lawm, peb yuav tsum sib zam txim li ob tug no na, yuav tsum xyaum ob tug no. Twb tsis yog leej twg ua rau yus los yog txhob txwm ua na, qhov no yog ib qho kev tos nco xwb twb ho ua li no tau lawm no ces yog li ntawd peb Hmoob tsawg tsawg tsis muaj nom muaj tswv qhuab qhia tsis tau peb kom txawj ntse. Kom lawv nim peb ho los mus sib nphav li no lawm los peb yuav tau sib zam txim thiab. Yog hais tias ho raug sab li cas los sib pab kho rau, tej pha ha nab ho puas li cas los sib pab coj mus kho kom tau siv li qub. Ho ntshai tau ceeb tau ntshai li cas los kawg ib tug ho hu ib tug plig xwb yeej tsis ua li cas na. Qhov ntawm no thaum tham haum lawm ces cov tsheb loj no sib huas kev tuaj zawm zaws dwb daws li no na, cov tsheb no tuaj mus rau yav mus kham na. Mas yog li ntawd kuv muab tso qhov no lawm los thov zam txim ntawm ob tug tswv uas los mus sib nphav hnub no, foom koob hmoov rau neb ob tug tswv kom neb ntsib kev noj qab nyob zoo. Neb kuj muaj hmoo kawg uas neb sib nphav tsis sib raug li na. Tej nyuag tsheb ntawd puas qee qho me ntsis me ntsis mam li kho yeej tsis ua li cas, tsuav tsis raug yus mog ob tug phooj ywg. Vam thiab cia siab hais tias tom ntej no neb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ntsib txoj kev dawb kev huv, ntshiab li dej dawb li txhuv xwb, kom muaj dag muaj zog los yav tom ntej, tsis txhob ceeb tsis txhob ntshai, txhob muaj mob txhob muaj nkeeg. Thiab tsis tas li ntawd, txij no lawm yav tom ntej vam thiab cia siab hais tias neb sib ntsib qhov twg neb yuav sib cog ua phooj ua ywg ua kwv ua tij mus ib txhiab ib txhis. Tsis tas li ntawd, vam thiab cia siab hais tias tom ntej no peb sawv daws siv tsheb loj tsheb me yuav muaj kev ceev faj txog rau ntawm tej kev nkhaus. Vim hais tias nyob rau txheej niam no mas tsheb loj tsheb me coob coob tas zaj tas zog, tus txawj tsav los muaj, tus tsis txawj tsav los muaj. Yus tsis tsoo lawv los lawv yuav tuaj tsoo yus, nws zoo li ntawd. Tus zam yus los kuj muaj, tus tsis zam los kuj muaj. Yog li ntawd, peb yuav tau muaj kev ceev faj hais tias ib tsam lawv ua raug yus no tas li xwb, mas yus thiaj li yuav dim ntawm txoj kev sib nphav sib nraus no na. Es yog li ntawd thov zam txim ntau ntau ob tug phooj ywg, neb txhob xav li cas, kuv tso peb saib ua kev xyaum kev kawm kom peb tsis txhob tsav ceev ceev li no lawm xwb. Mas foom kom neb ntsib kev noj qab nyob zoo, neb ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv muaj kev zoo siab hais tias neb tsis raug qhov twg li, kuv twb los pom khav khav kiag mas kuv zoo siab kawg hais tias neb tsis raug qhov twg na. Kom neb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua kwv ua tij los yav tom ntej mus ntev ntev xwb na ob tug kwv tij phooj ywg na.